Tuni-a eite kianga thang pia ding dinin ah U Pau No in a sak mah bangin ah Zogam Tulpi ci-in ah la a phuah mah bangin amah pen tu laitakin ah Pasian in ah thupha hong pia-in Zogam Tulpi bek hi loin Catholic Bishop Council of Myanmar a cih CBCM a cihna Bishop khempeuh a kipawlna Kawlgam sunga ah Pasian in ah President dingin ah hong koihsak hi. Kawlgam Tulpi zong kici thei hi. Tua bek tham loin ah GZA ah zong makaipi mah hi-in, hih i Kawlpi a diocese ah zong Bishop hi-in, bangbang hileh a nunnem, tua khit tak ciangin i minamte hong it, hong deihsak. Kei muhna lian bangah hong siang gen leng, mundang khawngah, mundang biakinn khawng bangah amau, mundang bangah hileh amau a kimu zo mahmah lo ding hi napi-in, ei muh zawh ding mun hi lo napi unin, amah ei munah hong pai ahih manin nakpitakin angtang hi hang. Tua ahih manin ah i angtanna i lak nadingin ah i vekpi-in ah khatvei dingto in, hehpihna tawh dingto unla, Bishop pa sam nuam hi tak ciangin ah khut beng kei ni in ah. Khut beng nuam lua kisa bang a, ka hoi khatte bang bang hiam khat a bangin khut beng lo ding, hih teng hong tun dong, tu ta vo hong cih ngiu dong, hih teng tun dong ngak ngeungeu ni leh. Le nuam takin ah tu hithiat ni in ah. Ka thugen hong sawt luat khak leh zong lukham le thopuan zong na kiging mai un. Note kong khim dikdek khit teh kei zong a ciah ding ka hi hi, cih taden kawng mah tua hong pha hing. Tua hi leh tuni in ah hih kei bel Topa thupha hehpihna tawh hih i AG biakinn tengah amau i thusiamna, zindo siamna le lungsim picinna pa hihna tawh hih Sia Go Nang ka inn ah tu in ah 11 kum le tu in ah 18. Hih Tedim ah Sia Khai Suan kiangah bang 2018, sorry, 2009 hiam 10 pan ma in ah kei zong zan thum tak thugen ding kisawn, nih zan nih na gen veng in ah Sia Kap, EBC na hawh veng in ah, tua Bethsaida Sia Suan kiangah hi zongin ah, Sia Khai Pau hi zong hong sam dingin a lamen veng in ah. Cih teng khat ah tuni in ah i nunnuam in ah, mata hi in ah kong vaikhak nop in ah, Zomite khantohna bucing a lunggulhte i hih leh upna, pilna, kipumkhatna tawh Zosuan tate in khut khat tawi, khe khat khai i bat ni teh lungtup tui bang hong tung ding hi, cih khangthakte tungah hanthotna kong pia nuam hi. Tua leh tuni in ah i thubulphuh dingin ah Hosea a lian 4 a neu 6. Ka mite in pilna a neih loh luat manun kisia hi, ci hi. Pilna neih lohna, kha lamah pil lohna, taksa lamah pil lohna, cim lohna, tei lohna vive hi. Tua manin ah khangnote, Zomite a tawntungin ah kigingkhol ni. Topa na Pasian nong nusia uh a, lungkhamin na dah uh hi. Lungkham dahna kahna kipatna pen Topa i nusiat hang hi, ci-in ah kamsangpa Jeremiah in ah a Lai Siangtho a lian 2 a neu 19na ah hong gen tangtang hi. Tua manin ah khangnote limtakin ah ngaihsunin geelna in ah hauhna lampi ahi hi. Tuni i Doctor Muan hong gen ve, Paunak a lian 21 a neu 5na hi. Tua manin ah Gelsiamna tawh gal kizo a, ngaihsut siamna tawh gualzawhna kingah hi. Paunak lian 24 a neu 6. Tua ahih manin ah eite in ah bang mangman bang siman keng nei. I lawm Pu Sente in ah ci ta mai ni, amau i pute hong hi ta mai vak in ah. I Pu Sente in ah kum khat na kikhual nop leh buh cing phitphet un ci. Tua hi leh kum 10 bang na kikhual nop uh leh nek theih singkungte suan un ci. Kum 100 na kikhual nop uh leh naupangte pattah siam un. I Pu Sente paunak hi. Tua ahih manin ah khangnote, eite pen leitungah pemtate bek i hi lel hi. Nuntakna hun hong bei ding hi. Kigingkhol un, na nitanglai hunte uh hoihtakin ah zangsiam un, zangsiam ni, hong ci ka hi hi. Tulai pen bang hun hiam cih leh thagui thatang tawh hatna kidem hun, Mangte'n ah soft, sorry, hardware age hi nawn lo hi. Kidem khinkhian, muva lai an zong banga dak khinkhian ding. Tua tawh bangci ding hiam cih leh hih pilna tawh kidemna in ah software khet age hong hi ta hi. Tua manin ei Zosuan tate in ah zukham ankham a kitomtom hun hi nawn lo hi. I pumpi, i nuntakna, i bangkua sung, innkuan sung le khua le tui minam khantoh nading in ah manlah mahmah hun, thu ngen ding, laisim ding, ki-ap ding hi hang ci-in ah a kihanthawn ahi hi. Ciah kuan hi ta ahih manin ah, tua manin ah ken mangngilh kha leng, mangngilh kha leng. Tu-in ah ken ah i siapite kiang ka ci hi. Lungdamna thu i cih zenzen pen biakinn sung bekah gen ding hi lo hi. Topa Jesu in Jerusalem biakinnpi sungah a genna tam lo lel hi. Siberia tuipi gei khawngah, Tabor mualtung khawngah, Mount of the Beatitude cih khawngah tu ziauziau in ah lungdamna thu a gen hi. Tua ahih manin ah sang inn ah zong lungdamna thu tangko ding. Ken tua tha teng tawh ngah ka hih manin ah gamngai ka khua ka lamkiatna December ni 6 ni-in kahto ding. A le dan ciang ta te 200 valte tawh, siapinu i thusiamna tawh zan tawntung amaute tawh upna pilna kipumkhatna tawh i khua i tui i mi i sa koici khaito ding ci-in ah tua hi. Na hawh ding hi ngiat, kei lawp khol mai ing, no teng kong muh teh. Tua manin ah i hanciam ding tun khangnote, tu-in ah ko na mai-ah tute pen ko zong kei bang a samvom na sak khak leh ka zut hiuhiau hi bek ahi a maw, hi na, a kangpi no teng mai-ah hong pai ding ka hih ciang kilawm zaw deuh kha leng cih teng tawh Dr. Mungte eng lua ka hih ciangin hong kimelkhel pak hi mai ing na, kum tam na hong delh to ta hi, nilim hong om to ta hi. Tua manin ah khangnote tungah mailam ciang i gam i lei a khantoh nadingin ah Mangte'n ah secular le theology ci hi. Leitung lamah pilna sangte le hih lungdamna thu lamah, Pasian thu lamah pilna sang mahmah a nei mi khangnote i kisam hi. Tua manin ah pilna tawh khangto khawm ni. Pilna tawh i nuntakna puah ni. Tua manin ah tuni-in ah hih pilna le zianci muh cih khat ah tua hih ei tun Zo khangnote in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian thu umte a zianci mahmahte in ah Mangte bek hi lo-in ah tu-in ah ei sungah zong i zat dingin ah tuni takin ah tawmtawm in ah hehpihna tawh cih kinget kul ding hi. Zi in pasal tungah, pasal in zi tungah, ei, na gei-a hai nong pia thei pak dia hehpihna tawh, hih Pasian thu umte, mipilte i kammal hi. Nihna ah i nget bang hong kipiak a hong tangtun leh lungdam ei, lungdam mahmah hi cih i tangko theih ding. Tua ciangah khialhna i neih leh zong ei thu umte mipilte in ah sorry ci thei ding. Khial mahmah ngei, mawhna hong maisak o cih teng tawh tuni in ah nisim nuntaknate, i vaikuanna, i zumkahna ah, i saingakna, i sangkahna ah, i nasepna phualphual i phual tekah tua teng tawh kalsuan to ni ci-in ah a kihanthawn ahi hi. Tua in ah i nuntakna sungah bangteng eite kigingkhol ding. I Pa Pasian in ah eite hong it mahmah ahih manin ah tuak bangbang a sem, muh bangbang a ne dingin ah hong deih lo. Mikim adingin ah geelna hoih hong neihsak kimciat hi, ci se hi. Jeremiah a lian 29, a neu 11na. Muvanlai pen khansau hi ci. Bang hang hiam cih leh a limci sa hi leh, vasa hi leh, a mat liante bek ne, a si peuhmah veh kha lo. Langtai na hi leh an hingpi zongin a sa uihpi pen tuah kawikawi hi, va akte in ah khantom uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah pilna deih in, deih in ci-in ah hong hanthawn hi. Bang hiam cih leh milian in hong bawl thei ding hi. Hih pen Paunak a lian li vive sung hong om ding hi. Pasian in nunnuam le tawldamna hong pia hi. Nasep hoih hong guan hi. Siatna pan hong kem hi. Vang hong neisak hi. Mite zahtakna hong pia hi. Pilna i tupna tua hi. Tua in ah Pasian le pilna lo tawh, khangnote, Pasian le pilna lo tawh kikhuasuak zo lo ding, kilawhcing zo lo ding, kikhangto lo ding, mi nung mi ma kibal lo ding hi cih lungsim sungah vom tek ni. I lungtang satak tungah at at ni, simsim lai ni. Tua in ah pilna nei kei lengin ah khang khat kizekai a, mival peuh kisuak thei ziau hi. Tua in ah ei mite in pilna sangin ah hauhna i deih zaw kha mawk a, mipilte sang mihaute i thupi muh zaw kha a, tua pen man maw, man lo maw cih ei tekin phawk ni. Tua in ah pilna neite sum in zuan hi. Pilna nei lote gimpi tawlpi in ah sum le pai kizong hi. Thei ni. Gamdang a tung i cihte, i sanggam i unaute zong lah bawng bang lawi banga thatang kisal a kisem hi. Tuni in ah hih Sia Pau Khai le Pu Lian hong gen hi. Tua mah hi teh, den a pilna neite nasep in zuan ka cih. Tam zong gen kei ni in ah hih India hardware, software expert, computer expert te, America te, Europe te, Singapore, Japan te in ah a innkuankuan a sam lel. Citizenship pia, inn le lo pia, nasep hoih pia hi lel hi. Pilna neite a kizong gige hi. Nasep hoih in pilna neite a zong hi ta hi. Tua thu tuni khangnote in phawk siam ni. Tua banah eite na bang hi ding, tua ahih manin i neu tung pan mah in pilna deih ni. Pilna tawh nuntak sawm ni. Hanciam ni, thalawh tangtang ni, kuhkal mahmah ni, thadah in etteh lamdawt tawn kei ni. Hih pen Siapi Suan Khan Mang in ah ko kiang gen hi. Lai ettehnate hong zang kei un. Lai nong etteh mawk uh a tawh i paisuak leh Zomite sungah degree bel ngah bel kitam ven cin, mipil kitawm mahmah ding hi, ci-in ah ko a thetan cawng ta hi la, 75 pan 78 ciang tua hong hilh ngiat hi. Tua hanciamna hi. Tunai tenga siavuan Thang Lian Kapte i dentist mah tawh expert te bang amau Sezang pan a unau tenga sang kah pen Tedim tualsuaka te sang tung baih zaw lel hi. Maitai zaw lel hi. Lai hanciam mahmah pil zaw lel hi ve mah tawh. A tual sung khawngah bangci dinga om hi. A om hithiatte sanginah hih banginah hanciamna khangnote kiangah hong gen nuam ka hi hi. Tua maninah hih ei khangnote inah nakpi takinah hong hanciam un cih thu hi. Lai degree dena i cih siavuan siamah lamsang sia lam hi kei ta zonginah hih nuntakna professional skill a dang a om lai hi. Dena bang a Lentong Pauno, Lentong Pauno ka zak cianginah Meitei gun hong phawksak hi. La hong phuak lailaite bel kum 5 kum 10 ah khangno zaw in ka mu a, kei bangin amah pen nau aw a ci dingin a kithawi ka hi ta hi. Tua manah hih banginah eite inah hih lasak siamna, computer, bawlung suihna khawng, limsuaih, puankhui ci kizep siam tunah nasep nading tam om khin hi. Zawl luat hang lungkia tuan peuhmah kei uh. Khul lah ding om lo hi. Tua manin upna kong ci, Pasian kong cihna tua hi. Pasian tawh i pai khop le i kalsuan khop le zawh lah ding gimna om lo hi. Kikalsuan zo hi. Lungdamna thu tawh a kidim gospel i nei hi. Lametna tawh kidim hi. Hih Abraham Lincoln bang i et cianginah zawng lua mei nei lo, a inn pan tai lina a kigamlana ah lai a sim den hi. US President suak lel hi. Kong gengen ngei khin hi. Nidang le pilna kideih hi. Bu Aung Cawte 1920 ciang khawng Zangkong khawng university hi pan hi. Tua Sakai Japan gal mapian in a suahtakna ma in a Falam ah a thetan. Tua mana i Zogam pilna nei masa teng a omna kah uh hi. Kong gen mah bangin ahi Pu Menzi Thawng Cin Thangte hi pah hi. Tua pan i Tedim in ah 48 kum khit teh hong ngah khit ciangin ah Tedim ah sang hong kiphuan hi. Tua mana private hi. Hi-in ah hih Tedim ah sang kiphuat tungin ah hih Menzi pate kum nasep kipat teh a kha sum kha khat sum pia ci. Lian Sa Vungte bangin ah rupi 50 pia ci. Pilna kideih mahmah hi Tedim ah. Wunzi Cho U Nu in ah sang hong ding hong pai ciangin ah hih Tedim khua bang pilna Kawlgam sung kideih leh khangto mahmah ding hi a cih ngei khua khat hi a, i angtang mahmah hi. Tua tengah kei a kisial a kiphat zong hong hi ta mai ning in ah tan 10, Tedim sang ah tan 10 hong masa pen Siapi Vung Cin Thang hi cih ciat hi. Ka etteh mahmah kha. Tua man amah ka etteh a man khua kha kum khat khat vei tang pai ciangah naupang teng la sang pai leh lai na hanciam na ua hi den kei mah. Ciam mah ing cih ngam dia lai hong dong la thei kei leng lauhuai zia thei ciangah hanciam cihna mah ta khit ciah mah ta a gam a thei thei a nungkik ci mai ni. Tua kei bang hi amah bel a Siapi Min Thang a bel Siapi Gin Kho Thang le Siapi Vung Cin Thang. Khua hong pai le bel Siapi Gin Kho Thang bel tawm khat nuam zaw deuh amah, sang sit ai cia Siapi Ngen Khen Thang lai in ah tawm khat sa gawh in tawm no khat mah ta, pe zo pian leng i zo zu kanan lenggah zu i zo zu no mah pe leng lungnuam in nui ahi ve. Kei a Siapi Vung Cin Thang bangmah ne lo TCBC i cia tui zong a dawn ngam pakpak lo hi maw. Tam kipaupih ngam lo hi tua ten a cih nak le mah ta. Zan tawntung mit phe lo a ki-om hi. No, tulai siate na zahtak lo ziuziau tawh piang thei lo hi. Tua manin ah amah nong cici ciat ve. Lai pen inn a sim sangin ah gam sungah sim le ci bilbel ahi ve. Hi ta ngei ei ci-in ken 1978 kum in ah Tan 10 lai buanpi pen kha khat kingah hi ve. Tua ahih manin ah kei ka khua panin na tai khatna mun ah tu hithiat in ah sun tawntung Zoheisa Cinite pal, palpite, Neisokpakte omna, namtui hiuhiau, suna singnuai ah om pen i tawldam hi ei. Tua lai ka na sim a kei tua dan ka hi hi cih thu a kiphat ka hi phial ta zong nong telsiam ding uh kong gen ka hi hi. Tua manin ah eite Kahla 3 a neu 27na, na khangno lai mah in thuak zawh hatna na neih ding uh hanciam un ci tangtang hi. Ei Zomite hanciam tangtang ding. I neu lai mah in ah hakkol puak kisin ding. Training. Tuna ko bang Pasian a biak kei ka pa in ah hong training pen amah galkap lo hi ciang a, ko lo giak khawm in ah zan kim khit teh khe pen puan kisilhsak nawn lo. Hong vot nak le khuavak ding hi ta ei ci a tho ding hi zen e ve. Gal len hun ci pong mawk bangmah thei lo. Tho biangbuang hi lel hi. Tuni zing thawh pen ken ah nai lin tho lom ka ci ta zong alarm nei tuan lo tek tho zo. Lungsim in hong zo mahmah cihna hi. Tua manin ka pahtawi khat hih Mangkangte American President Clinton tanu Chelsea in ah kum 18 a cin khit teh a nu le pate sum ngen nawn lo. Pocket ngen nawn lo. Tua man ei tuna sangkah laite in i nget bel pha dawm in mah tawh. Zi nei ta nei sate pi na inn tuan nuam lo va. Kei ta khawng bel nei nei bilbel in a nei bel amau hen a vak bel hi tuam in mah tawh. Cih khawng kei zong tua sua khat kipak kaih ciang a ka cihna hi mah. Bilbel cih peuh khat mah tavuan ne a tihte yate hi nei tu laitakin ah no khangnoten tua teng nong neih ding uh kong cih masak hi. Lai Siangtho sang a kah masate, nidang lai sang a kah masate, na pilna cimna khangto khantohna in na zui hi. Lingpak le ling kikhen thei lo hi. Gualzawhna le gimna a tonkhawm hi. Thalawh kul hi cihna hi. Tua na khangnote hong hanciam mahmah un. Hong hanciam mahmah un. Thu ngen un. Tua hih bada, chau bada gong thu five, four cihte interview a khit teh na hih un. Thu ka ngen hi. Ka tho baih hi. Neng le dawn ka kidawm hi. Hi pah hi. Tuna ken kong gen theih, kong gen zelzel. I Zogam ah tuna i biakinnte sang bia sai nop ci zo ta hi kong ci den kei hi. Tua na i thettan ciang omna teng khempeuh Kalay tekkatu, Thuma, computer tekkatu khawngah a mai-ah i Kawlte ta le hih hong mudahte in ah khangnote hong sutsiat nading om hi. Laipilte bang hong zawn pongmawk ding hi. Zu hong pia ding hi, sa hong pia ding hi, khaini tawh hong bum ding hi, kidawm un. Kalay tekkatu tua bangmah hi. Ken kong ci sikan nei un. Ken tun khuapihte bang Pasian a giat bang om nong hi cianga ken thu hilh lel. Tun zong sapi salte li om ken thu hilh hilh lel amau. Pai. Na, tulaitak Kawlpi khuasak a kilau pen, college sang naupangte i motorcycle tuan a kilau pen i a hat teng pen sang naupang teng kici pok mawk khial sam ni a vekpi kei sam in cin maw. Vanpi a lukhu ah mawt hi bangci ding hia, helmet lukhu khu lo. Vanpi a lukhu cing lo a, a khu dan a leng phiuphiau maw, van dak lai mawk he. No sial ci duh lai khol lo maw ta. Lauhuai hi, no hihte makai ding maw. No na sau na kah takpi uh hiam? Sazawng banga maw taw hi kuai lui suang tumpi nuai khawng, taingen sing nuai khawnga kawi ngeu nga van omte ve sang naupangte tekkatu hi lo hi. Maw taw. sikan hong nei mahmah un. Ko 70s lai, thetan ciang ka hih leh na hih i Thangmual tengah bang ngimna om hiam cih leh a nuai ah hih Khaikam Tekul tengah beng chetchet zawh kit hih nuam hi. Zangkong Maldi a siamsinten sandah pia a kituah suk hi, koi a om cih gen kei ni tua pen. Tuna hih lam pan pai leng hi a, Senmu zong paina a tungah a ziat chetchet zong om hi zen hi. Tua teng kuai gaih tum, dawn tum hiam? Kidop huai hi. Sal naupangte tua tawh hong meh kha kei un. Tua ahih manin ah kha naupangte kong mai lo ah thu hong khual mahmah un. I pu i pate in tul na tawi khawm, tual na bia khawm, khua khat ah na teng, tuikhuk khat ah pan na dawn uh hi. Kipum khat hi, cihdopna hi. No zong tua bangin ah hong hanciam un. Tua ahih manin ah mailam nuntak nading i kiginkholhna a hoih pen in kong gengen sam ah biakinn sung Sunday school panin ah khankhiatna a hoih pen hi. Biakna sung mah a khangkhia mite mah Topa in a mailam ding honsak hi, a hoih pen hi. Tua ahih manin ah pilna, cimnate tua tengah om gige hi. Tua na khangnote Pasian in ah no mikim tungah nuntak nading lampi a tuam ciatin a koihsa hi. Khat le khat kibang lo hi. Tua kibat lohna teng mah gawmkhawm leng tua khantohna hi pan hi. Khaici hoih hong vawh un ci-in ah hong cial ka hi hi. Tua khit ciangin ah ei in ah a tomin ci leng khangnote, khangnote a kei bang dan a a kipumpiak ding na hih kei uh leh mata. Ken bia kei bang le dong deih pian kai ve. Mata a yang piang zo lo ding hi manin ah zi le ta nei ding hi manin ah na khempeuh in hun neih hi. Hun neih hi, telsiam un. A hun lopi in ah zi i neih ta i neih leh tua pen vai nunung guah siatlap thei hi. Kigingkholsa in om un, teel mahmah un ci-in ah ken kong hanthawn nuam hi. Pasal pen zi adingin ah, pasal pen zi adingin ah pasal le lawm hoih ahih mah bangin ah zi hoih zong pasal adingin ah nu hoih le lawm hoih khat mah hi veve hi. Paunak a lian 31na ah. Tua manin hoih takin ah telsiam un, khuadak un, thu ngen un. Abraham in a tapa Isaac ading pen zonsak tangtang lai hi. Tua manin ah khangnote kua hau hi, melhoih hi cih masak sangin ah kuate hi leh hoih zaw ding. Pasian thu umte mah hi leh, nek le dawn lamah a kidawmte mah hi leh, mihoihte Pasian in ah bangci ding hia, an duh gilkialin koih ngei lo lel hi. Mihoihte, mi thumante, Paunak a lian 10 a neu 3na. Tua in ah amau bek hi lo in ah a tate ciang dong zong hih khutdawh ngensak lo hi, daupaisak lel hi. Late a lian 37na. Tua in ah Pasian a zahtak mihoihte sungah sumkhuk nei gige uh hi. Mihoihte lungsim sungah, Isaiah a lian 33 a neu 6na. Tua manin ah Pasian a um a citakte mah zi le ta in ah hong kinei un. Pasalte in zong hih, tangvalte in zong hih, lawm ngaih pen cimphawng danin hong neih kei un la. Lawmnu neihsate zong nikteng peuhpeuh lawmnu hong sa kei un la. Lawmpa neisate zong hong nuih mai peuhpeuh nung na delh kawikawi kei un la. Mata lawmpa mah, lawmnu mah, cih mah hi leh, tua hi leh khantohna om ding hi, ci-in ah tua nangawn hong vaikhak khol ka hi hi. Bang hang hiam cih leh, innkuan hoihna in ah, i gam i lei, i khua i tui picing lo cih pen innkuan sung picing zo lo. Nu hoih pa hoih a kisam hi. Tua hi leh hoih ding. Tuate ken kong vai hanthot nop ah, Sumhaute sang ken mihau, tahau, tanuhaute zahtak zaw hi ngei. I Zogam ah mi tawm lua, mi kipung lo. I biakinn sungah en leng tu-in mi khangno tua nupite bang naupai mel om nawn lo. Kei dah lua ing, dah lua. Naupang mah om. Hih teng kha naupang khawng phe ziahziah deuh le tua pen a nuam mahmah ding ve maw. Naupangte awkan ah a khum om lo hi. Pasian in a zak theih. Topa Jesu naupangte ka kiang paisak un cih mah tua. Mihaute hi phot ding i ci tawm lua hi. Mata. Tua mah kei ka sanggampa kiangah 12 hong nei un ka cih pongmawk le a giatna ki-at ta. En ai thei nawn lo. Kha khat sung ki-em lailai hi ciangah aw en thei lo. Kum sima hong paipai thei na i mawk cih la vitamin kisam na hi ta. Mata. Tua mana hih pasal zi nei naupaite na vitamin tampi na pia un. Singkung lopate a gah khit ciangin a mi aw za mah kisam hi. Tua dan hi. Mata kei mihaute i hih ding, mi i tam ding, tua hi leh i Zogam thelthang ta hi. Mata tua khat ka hih hi. Tua hi leh ei tu-in ah tua teng hih khit ciangin ah i Zomite thupha ngah lote hi hang. A hiang kiphasak kei ni. I Zogam pen ah dena kong ci tawm hi hang. Kong a Zimbabwe research mah 35 gam 40 khawng kitung hi. Israel khawng kiom zanzan hi. Arab khawng kiom zen lel hi. Tua hi-in ah ken bel Lai Siangtho tawh etteh pongmawk a man kei leh kei a thu hong hilh kik un la. Mate a lian 2 a neu 6na sungah, Judah gam sunga om nang Bethlehem aw, Judah gam a ukte lakah a neu pen na hi kei hi. Bang hang hiam cih leh na sung na lai panin ka mi Israel mite a cing a kem dingin ah ukpa khat hong pai ding hi, a cih pen ka phawk gige hi. Tua ciangin ahi upna lamah i pu Abraham in zong Pasian in thupha a piak nopteh a gam a lei pan a behphungte kiang pan na samkhia hi. Tua manin ah ei Zomi teng tu-in ah thupha sang nuam i hiam tena i cih mah bangin gam tampi Zangkong Mandalay khawngah i kitheh khai ci hoih bangin ah i kitheh bilbel hi. Tua manin ah hih i it i ngaih teng i pi i pute i nu i pa teng i nusia phot zawzen hi. Ei khamtung mite lel ah bel thusuak i neih mah banga muhkholhna zong mang a mumu zong tam bilbel hi hang ei. Mang a man kholkhol zong mah tawh hoih hi. Kei mangmat ding pen Joseph i mangmat dan hoih hi, ci-in ah a kicial i hi hi. Joseph i mang hoih pen ahih leh baih tuan lo veve. Gimna tawlna tampi tak na kantan hi. En dih un, Joseph in ah a mang hoih lawmlawm ahih manin ah a sanggamte le a pa nangawn in ah a sanggamte in muhdah lawh hi. A pa'n zong hilh hi, tai hi. Egypt gam sungah Pharaoh kumpipa tawh a kithuahkhawm ding hong tun ma-in ah, makai a tun ma-in ah bangteng hong tuakto hiam cih leh, dena i cih a pa'n hong telkhial, a sanggamte'n hong zuak, Potiphar i telkhialhna hong om, thong hong kia dikdek phot hi. Tua panin ah a thongpuan suah in ah kumpi puan silh pan hi. A mang mat leh a mang a kicinna pen kum tampi kihal hi. Tua mah bangin zong hih Moses in zong Pharaoh kumpi inn sungah hong om hi. Nile gun sung panin ah hong kisuaktasak hi. Nopsakna a ngah ma-in nakpi takin gimna thuak hi. Zomite tua i maban tua ahi hi, ci-in ah hong hanthawn ka hi hi. Tua dena Joseph le kei deih pen Daniel. Kumpi inn sung tung hi. Pilna a sang pen tua nanduen pinya ci hi. Tulai pau le pen diplomatic relationship ahi ve. A sang kahna. Hinah ambassador level dan uh ahi ve. Na ngen sai wan zi. Pil mahmah. Bang hang hiam cih leh nek le dawn kidawm thu ngen tua hi. Tua mah hi zong mite tua Joseph te, Daniel te dan mah in ah i tuntunna ah Khristian i hihna, Zomi i hihna tua khahsuah lo ding. Daniel in zong ahi Nebuchadnezzar kumpipa i bawl Pasian bia zenzen lo hi. Meikhuk sungah tung lel hi. Sahang kam sungah a tung ding hi lel. Pasian in suaktasak hi. Tua ciang pen Nebuchadnezzar kumpipa in Daniel i Pasian in ah Pasian man hi ci ngeu zen hi. Tua mah Zomite i tuntunna America khawng, Australia khawng zong i tuntunna i te, tena cih mah bang Pu Lian in ah Singapore a cih mah missionary i hi gige hi cihna tua zong i phawk dingin ah kong deih hi. Tua dina i cih mah bangin ah i Zomite tangthu sungah, Kawlgam tangthu sungah, Kawlgam suahtakna ngah nadingin zong mun a la mahmahte hi hi. Kilungneusak kei un. Kawlgam min zong pahtawi khat hi. Bang hiam cih i thei ding hi. Hih lawlaci ngah khit in ah Kawlgam galkapte le hih a langdote hong hi hi. Tua tengah kei Doctor Vum Khaw Vet a thu genna kha khat hong gen a thei pakin ah, Zomite aw, hih Zangkong khua sungah zintang zenzen kei un. I pu i pate 300 val in a si le a nai tawh a na lei Zangkong hi, ci zen ahi ve. Ka le Lang Ciaute, ka le Lian Cin Zamte, Buji Tai Thuan bangin ah Aung San tura a ngahna tua pan hi zen hi. A sisa kipai. Tua manin ah Zangkong pen i pu i pate i sisan tawh a kilei kha, tua tam gen leng hoih lo ding man. Tua teng hi dit hi. Lau kei un. Doctor Vum Khaw hong ci ngam hi. Tuate hih munah tampi takin Zomite kipa hi hang. Pelungsa cho ah zong Pu Thawn Za Khum le a pawlte va pai uh hi. Tua mah bangin ah tuni-in zong tuamtuam in ah thupha i ngah hi. Zogam ah pastor tam, nidangin ah galkap tam kici in ah tu-in ah pastor tam bilbel hi ve. Bangbang hi ta leh, Shan gam khawng, Kachin gam khawng ah maw hi, Kaya gam khawng ah, Zangkong khawng ah, Magway khawng ah, a phulkhop pen ei mite na om kawikawi bilbel hi ve, a lungdamhuai thu ah. Tua khit teh hih MIT khawng ah zong hih bang ciang aw sem ngai Doctor Note a kipan hi zongin, ko Major Seminary khawng ah hi zongin ah, hih no ah MBC khawng ah, MCC khawng ah, ko tua CBCM ka ci den a, Bishop Conference khawng ah, Religious Conference ko Kawlgam bup hih bangci ding a, guide tuamtuamte ka ci uh, sister guide te le brother guide te le pen guide 30 val lakah i Zomite mah president secretary na om bilbel uh hi. A lungdamhuai thu hi. Hih pen tu-in ah khangthakte in ah no nong zop ding uh hi. Hih in ah tu laitak ci mai ni in ah Pasian hehpihna tawh Vice President zong i nei hi. UN Ambassador a ngah mawk pen His Excellency Wau Do Suan hi. UN Ambassador ngah ding baih zenzen lo hi. Tua in ah hih sumte a ngah hi. Hih Kang Lian Zam Khan Thang tapa ci mai ni mah tawh, amah pen Pasian hehpihna tawh hih Pu Cho Mu Ci Tan Suai tawh kupai nambat amah a masa, Pu Cho Mu Ci Tan Suai a nihna ci zen kizom. Lawm hoih a neih man. Tu-in ah hih Edward Mang Hau Thangte pawl mah, Menzi Thawng Cin Thang i ta tawh lai ah hong pahto ding hi in ah tampi om hi. Tu-in ah i Zomite zong hih teng pan ah Sia Vuan, Sia Mai tampi kumpi sa hong om hi, hong kipalh pan hi. Tua ahih manin ah hihte khangnote in ah hong mangngilh kei un. Kilem ni, kipumkhat ni ci-in ah hong cial ka hi hi. Kilem nading bang hiam? Gen vet kei ni. Kilem kei lehang Pasian lo ngal midang gamdangte a dah lo tangtang ding om khol lo hi. Pasian mata, Kawlte in ah tawmi lawng, tawcawng let kho ti ci le thei mata. Tua hong theisiam un. Minam tuamtuamten i kilem lohna pan a mendok nuam lua kisa, litsit uh bang lel hi, hong ngak sim khinkhial lel hi. Note maw, i kilem loh takte a dah kipanga a nuam mahmah pawina bawlbawl om hi. Mana i muh a i thuak supna baihna tampite banah theih loh a supna hi, ki-itna, kimuanna, kithutuahna, khamuanna, lungnopnate kisum dikdek hi. Tua eite pen Khristiante hi napi-in ah i Topa Jesu a pumkhat kihi zo tuan nai lo i tam maw? I pau, i ham, i beh, i phung teng tawh kikhenkhen, kikakkak in ah tua teng hi. Tua in Topa tung i nget ding bang hiam cih leh, Lord, heal our land and our mind. Topa aw, ka lungsim sung le ka gam uh damna hong pia in. Khangnote tua ahih manin ah aktamang kuan kitutu i bak loh ding. Tua hong vaikhak nuam ka hi, khangnote. Tua ahih manin ah hih ei lungdamna thu manpha in ah mihingte nuntakna le lungsim ngaihsutnate pailet in ah hong lut ciangin ah hong Gumpa Jesu Khristu sungah Pasian gelkholhsa gupkhiatna tawh kituakin mihingte khantohna ah hong lamto thei Pasian a bia hi hi. Daniel hi pah hi. Joseph hi pah hi. Tua manin tun khangthak mite nuntak zia i theih semsem le lungdamna thu panin na hong luangkhia thuman thutakte, thuphate pen mihing khat ciat nang le kei tungah hong tung ding. Kipawlkhop theihna munte ah, amah i biakna munte ah zung kha semsem ding, po semsem ding, gah semsem ding hi hang. Tua manin ah Topa Pasian ahi, Pasian ahi cih na, keimah in amaute kiangah ka gen thu va gen in. Amaute ka thehthangna gam panin khawm kikin amaute tungah Israel gam ka pia kik ding hi. Ezekiel lian 11, a neu 17na. A thehthangsate a kaikhawm kik ding hi. Tua en in, ka heh a, ka thangpaihna le ka lungkim lohna lianpi tawh ka hawlkhiatna gam khempeuh panin amaute ka kaikhawm ding a, hih munah tunpih kikin lungmuang takin ka tengsak ding hi. Jeremiah a lian 32, a neu 37na. Dena i cih mun gam tuamtuam ah a kithehthang ei Zomite. Zogam ah zong i vekpi in ciah kik un ci sam kei ni. I tuntunna Zomite mah hi in ah, Zomite Pasian thu umte mah hi in ah, ki-it kihuai leng tua in ah Zogam i nopcitna, khantohna hi pah lel hi. Israel mite pen hih Israel gam sungah omte sangin ah New York ah om Jew-te tamzaw lel uh hi. Mun khempeuh kithehthang lel uh hi. A kipawlkhawm thei uh hi. Hih thu teng. Tua na khangnote tua teng dimdiam khit ciangin ah kong vaikhak nop ah, tu laitakah a lal mahmah hi human right and divine right. Hih pen siapite a khiatna ka dot leh tan i cih diam right pen tua la Satan bek hi in ah, thu neihna i cih diam, kei thu nang thu. Tua manin tu laitakin ah ei mihingte in ah mihing thuneihna in ah Pasian thuneihna nawmvalh nuam ta hi, kei bang a ci ka hi ve. Keimah i personal English tawh ci leng, human right always swallow the up divine right ci pongmawk hi. UN lama human right ten hong sitsi le bel thuak khangel ding hi a, hi a ci teitei mai ning mah tawh. Hi tena bang hiam cih leh human right, kei thu kei deihna cih pen tuna hong tam lua ta hi. Nambat khatna en mai ni. Tate na tun US khawng bangah tawmkhat kilehbulh ka sakna hi. Kum 18 a cin ciangin ah nu le pate thu a kum cing ta. Taya zong si zian thei ta, zian sai ngamtat thei ding ci. Ahi hang ei ah kum 4 kum 5 pha pan khat in, "My father abuse me, my mother abuse me," nai uan uan hi leh, zete leng in a nu le a pa a man ding hi ta lawmlawm hi te zong. I thukhun mah tawh. Tua mah hi teng ei Zomite tua suah i lut kha a. Pasian in zong hih kum 18 ciang bek na nu thu na pa thu mang un a cih lohpi mah tawh. Pasian thukhun nam sawm sungah nute pate zahtak ciat un ci bek a. Pitek putekte zahtakna in a thupha nak hi ci bek hang a. Human right le divine right, mihing thuneihna le Pasian thuneihna hi in ah hong kikel kinawh, kielpuak nuam mawk hi. Khangnote in tua hong tel un. Tua mah tu nidang a Mangkang gam a om cih ka hih khakte tu in ah living together, omkhawm ziauziau lel a kiteng lai hi lo. Cih bang mah tawh nupa hi lo napi in uttan vei in om zelzul lel. Nungak tangvalte in kei thu cih tawh hong om ta. Hihte pen Khristian gamah a hoih hiam? Hoih lo hi. Zite pasalte niksia puansia khelin kikhel ziauziau lel mawk hi. Kiten lam zong kithei pha lo in ah, kikhen man zong kithei pha lo cih in ah, hih pen sitai nawn mahmah lo hi. Khristian picing innkuan nuntak zia mah tawh tua hong om nawn lo hi. Tua ahih manin ah 18 cin khitte nute pate zahtak nawn lo ding cihte khangnote in hong ngaihsun kei un. Tua ahih manin ah hih zong a thuk pen nu le nu, pa le pa kitenna hi zen e ve, hih zong om khinkhian mah kithei lo hi. USA bangah pastorte lawp lua kisa le that gawp maimang hi. Bang khat bang mel hi de khat ka dot le bang le that mawk na hia ka cih le, ka le that kei maw le ka pastor license hong kitengsak dih ven, ci tang hial ve. Pasian deihna tawh kikaih hi, kikaih lo hi, hi nawn lo ve. Ka pastor license kumpite in hong tensak ding hi, hi ngiau thong hi. Tua mah hihte ahi ding mah hiam? Khangnote in nak nong nak ngaihsut mahmah dingin ah hong hanthawn ka hi hi. Tua hi in ah na khempeuh sipuazi sansan ah kiom ta hi. Lai Siangtho tawh a kituakte bek la ni. Tua lo teng hemkhia mai ni. Tuna zong gentehna bangin ah hih in, West lamah cimna in ah na pasal le zite a kikim dana om mawk hi. Hi zenzen lo hi. Hih Efet a lian 5-nate en leng Topa Jesu in pawlpi lutang ahih mah bangin ah pasal in zi i lutang hi, thu man ding hi, ci ngetngot hi. Hih pen hih i theihsa mah bangin ah zi le pasal i hihna. England kumpinu Queen Victoria in a pasal Prince Albert ni khat hong kikamtam pian i tam maw? Hih kumpinu ci mai ni Queen Victoria pen na vakkhia hi. Tua khit teh hong kilehsam in ah a kong kiu. Who are you? Nang kua na hia? I am the Queen of England. Hun peuhmah lo lele. Kiu leuleu. Who are you? I am the Queen of England, Queen Victoria. Hun peuhmah lo. Tua ciang khat vei nasia taka kong tum det ah kiu kik ci ve. Who are you? Ci pah. I am your wife. Ah, okay. Na zi hi ngei a cih tek hol lian hi lel lai ve mata. Cih dan khat hi na. Hih pen kei i zong lai bel simsa mi hih pen lawm GS Pau i mata i mat suh teng peuh kong kaih khop hi na. Ko tegel a khithu tuak hi hong hi mai nung in na. Doctor Mung in hong behlap na hong behlap lai malin la. Tua mana ina zipil ina pasal sangin a pil zawk a let zawk zenzen hang hih pasalte nuai-ah hong om zaw leh cihna hi. Tua hi manin a i tengin ah hih Pasian i nipi nite tun ah i zahtak lai hiam? Ken kong cih teh biakinnpi hoihtakin kilam in ah thu um kisa ngel pawlkhatte le sum nei pawlkhatte in thungen ding cial in ah kikhawm nawn lo ziau thei le thei mata. Tu laitak hi na. Tua dan khat zong lang bilbel hi e guai aw. Nipi ni peuh ah tun mata NGO te meeting khawng hong hi in ah sum hawm nading vai i ciangah nipi ni biakinn kikhop ding sangah NGO te sum hawmna project director te hawmna pen bang cih dingah khuai lal kibang kei tai ve mata. I biakinnte pen khuai hawm bang ta hi. Hih right i cihte dawimangpa'n tuate tungtawnah hong sem gige hi. Khuadak mahmah ni. Mi na that kei un. Ken kong cih theih zel, a hun bei ma cim nei 2014 le 15 kipat tu nga te hiam aw, i Hillary Clinton le Obama ang hawh nong zen in ah kei bel lau pian in ah Hillary Clinton bang ngah mawk hi leh pro choice hi mawk e mah pen. Teel thei, a nu in teel ding, a sunga pen a suaksa suak thei, that nop le that thei ci ziauziau mawk hi. Zenzel lai zang nuntakna Pasian khut sung hi. Tua abortion cihte, nauphiatna cihte Zomite sungah i zat loh ding. Tualgal kikihta mahmah hi. A theite in Japan gal nasia lua sa hi. Tua man na bangmah a thei lo a siangtho naungek no in ah zumsel nading peuh a thah thuak dikdek. Tua man na nute i gil sung hankhuk sung hong suak ta hi. Tuate human right le divine right, mihing thuneihna le Pasian thuneihna koi lamah hih ding. Tua manah i cih ei Khristian khat veivei Pasian a bia kisa inah, Pasian deihna bang a zui kisa kha inah, eimah i deihna bek a zui kha Pasian, eimah le eimah a kibia kha new molten golden calf. Aaron-te bangah eimah i milim bawltawmah a bia, we adore our ego ci. Mangte inah eimah i deihna bek a bia, Pasian bia nawn lo hi tam maw cihna thu tawm khat hong gen ka hi hi. Deninah Queen Victoria le Prince Albert thu i gen hang, i Zogam a khantoh nop le Zomi le numeite lamto ni, ci-in hong bulphuh nuam ing. Bang hiam cih leh hih Khup Topa in Zogam a khantoh nadingin ah BA hong vivete in ah lo hong khuahel la, inn sung thu nupite in hong vaihawm leh cih khat gen ngaihtuak hi. Pilna tawh hi hoih hi. Tua hi ngel dih ven, kei zong gamngai mah hi putsat ven cin, kei a bel a khua nupi pen tan 10 ciang a tung nga bang bek veve. Tan 8 sang om napi in ah 20 kim om zo lo ding. A nuai pen tan 4 nuai vivete in ah innkuan sung hong hih ciangah a hoih nading khat omte hi napi in ah amau thu bek thu sa mawk in, ko a ka khuapih pasal teng cing teng pen maya ka ukkatha na sem ta mawk hi. Maya cau pian vive na hi mawk hi. Tua ciang ko val, ko khua bilbelbel pasalte zong numeite mah, nupilate mah, biakinn lamah kuan in an tang tang tang, thu ngen tang tang bilbel in ah, inn hong tun ciang uh a nik dom to a pasal pang a beng a om zen hi ko khua. Tua ahih manin ah nupite aw, na thunget uh tam lo deuh hi vente aw. Na mi khit nading a biakinn hong tang phot un. Ken bang ci zen ke. I thei lo. I Pasian pen a migi Pasian hi ve aw, biakinn lam pan inn i tun teh mata a migite hi zaw le. Ka cih ciang a la, Lai Siangtho i simsam hang a, ta liang lote Lai Siangtho i thuthukna pen limci takin a ne zo diam? Pilna mah hong kisam veve hi guai aw. Tua teng hi kei i lungnatna, tua teng vive hi a, no a tawh kibang kei sam in cin nong nuihsan phial ta zong mata. A tua teng a lung hihmawhpih kai ve kei maw. Tua mana khang ei pen khamtung mite pen India te zong hi veve sam ei guai aw. A numei a simmawh pha deuh pen mata eng duan pong kalama i cihte pen inn sungah khum tangtang zen uh hi. Sente zong kilamdang tuan lo ding. Ei Zomite zong tua nung a zui khinkhian. Bang hang hiam cih leh numei pen i sangtawi khol lohna, i paunak sungah hong om hi. Numei khat le zabel khat ci zen hi. Numei hangsan akpi kihta ci vet hi na. Numei sat ding ngaina, zamtum ding ngaina ci vet. Numei khua le sakhi khua ci. Numei khem le vamim khem lau om kei buang kici na. Ema numei thu le sialpi kik tawh kilam kei ve aw a ci pian hi ve. Ei mite hi ei na hi pen. I numeite lamto lo lawmlawm ahi manin a, dena kei ben human right mata a kiphut khatna hun a lamto zek sam ni hun hong tung ta hi a ci kai ve mata. Tua manin a eite na numei lellel cih tu dong om lai hi. Ziten peuh ta pasal neih kei le a khul nuam peuh om lai zen hi. Tua teng tuni-in ah hoihtakin kidawm ni. Tua manin ah women empowerment kisam ta ding hi. Numeite tantu ngitu in ah ko 76, 7, 8 ciang pen ko 60 bang pha in ah, a tua la 10 bang pen numei hi zo lo lai sam hi ve. Numei le pasal sangkahna kideidal lai hi. A tu-in ah hi nawn lo ding. Gogil hoih pen ahih leh Lai Siangtho sang hi kei banah hih pilna i got ding. I numeite tua mangngilh kei ni. Tua mangngilh kei ni. Tua manin ah numei le pasal kihel diamdiam a kimakaih ding khan i khantoh nop leh i paunakte om veve hi. Nupa kilungtuak khua khatin zo lo ci veve sam hi guai aw. Tua na pasal thuneih mahmah luatna sangin zong numeite mah tawh kikalkim leh tua hong manpha ding hi. Tuate nupite mah in mangman thei mah in ah, ko khua lamah bang cingah lawmte pu le pate a gen theihna hi, khua kicim ding zong meigong nu khat i mangah kihil thei cici ciat hi. Tua manin ah numeite mah mailam thu piang ding zong a na theihkholhna i pu i pate in na nei khinkhian hi. Tua manin ah a kopin khut khat tawi khe khat khai bangin ah nupate hong nuntak ciang, en ni i pumtung nuntakna zong tuap nih tawh a nak gige ahi hi. Nakvang nih pan huih dik hang a, i mit nih tawh mah tawh i kim i pam en in ah, i bil nih tawh thu ngai thu za hi hang. Tua banah i khut nih tawh na sem, i khe nih tawh lam pai. Tua mah bangin ah numei pasal kikalkim leng, khut kilen khawm leng, na sem khawm diamdiam leng, khantoh gim nam mahmah ding hi, i cihna hi. Tua man numeite mah in ah mipi sunga om numeite naupangte haksatna a thei pen uh hi. Pasalte in ken thei zong i mawk cih pen hi leh man khin khol lo ding hi. Tua man numeite in ah kisap taktakna a pil mahmah pasal pan zong thei zo tuan lo ding. Tua ahih manin lapsang theihte lamsang ding, tawsawn theihte tawsawn ding. Zomi Zosuan taten a bucing khantohna taktak i ngah theih nadingin i numeite kihelna lo tawh, kihelna lo tawh kitangtung thei lo ding, bukim thei lo ding hi, kinusia thei lo ding hi, cihna tuni a thakin numeite pahtawi siamna Zomite lungsim sungah vomin khaici hoih bangin tuh ni ci-in hong cial ka hi hi. Bangmah thei kei e i cih leh zong theih nadingin tawsawn pah ding, sinsah ding hi hang cih tuni zong a kihih lai hi hang. Tua ahih leh i gam i khua sung, i tui sung le i bangkua sungte ah, dena bangin pil vive bang hi leng, tan 10 ong vive bang hi leng, i gam i lei hong nuam ding hi cih pen i lamet hi. Tua manin i Zogam hong khangto ding, hong kikhel hanhan ding hi. En dih ve ba, tulaitak zong a ciampi ei a si i kawng sala Daw Aung San Suu Kyi zong en ve ua. Thangah huai lel hi. Tua manin i Zo le palnote hong kithawi un, hanciam lel un, Pasian in hong bawl mi mah hi hang. Tua manin i galdon numeite thuneihna pia ni, thuneihna pia ni. Tua leh i Zogam ni bang hong tang ding hi, i Zogam hong pak lun kik ding hi. Ka cihna mah Eden huan sung pan numeite makaihna mah tawh a kipaikhia ahih mah bangin i Zogam Kanaan Eden huan sung i lut kik nadingin numeite mah makaisak kik ni a ci kei thu tua lo a kik mah tawh numeite mah hong muang bel, hong muang bel ing mah tawh. Tua hi dikdek e, tua lo tawh kikalsuan thei lo ding. Amah i numeite pen in a bum le a siam mahmah uh hi. Bangci na hia, lentong kam khen nei zaw handalna ci sam e mah tawh. Amah zong mah zaw ciau hi kei hi mah tawh, a mawk a ciak ciak hak tua teng thui kei hi. Tua manin i naupangte, i numeite tun koici lapto ding hong en mahmah dih un. Khangnote aw, kei bangin sel le theih kik ding hi leng, doctor buai nih le thum deih lai ing. Lai simsim ding. Lai Siangthote sim ding. Hih Israelte nuntak ciang, ei Zomite nuntak ciang kinak bat lo zen hi. Siampi nam tawh a khangtote hi hang. Pastorte tawh a khangto namte hi hang. Tua ahih manin Zogam gimnamtui mahmah khinta hi. Tua ahih manin i khangno lai-in i khuak hat lai-in pilna sin ni. Pilna sinna zong lamdawt tawl lo ding, thuman pek tawh pilna zong ding. Topa zahtakna pen pilna kipatna hi. Topa zahtak ni. Pilna bek nei loin cimna tawh thuah khawm lai ni. Cimna i neih nadingin Topa tungah ngen ni. Mipilte tawh kikhawl ding. Kei tuni ni thum ka met mahmahna hi tengah i mipilte mah tawh i gawngsawngte ka kithuah pen hi leh, kei, I am inspired, inspiring words. Amau i thugente, lasakte i ngaihteh laibu nih le thum i sim sangin kitangcing zaw hi. Tua ahih manin Kawlte in ngabeng tawh kikhawl leng ngabeng kisuak hi, sabeng tawh kikhawl leng sabeng kisuak hi ci. A pilte tawh kikhawl leng kipil a, thu umte tawh kikhawl leng thu ki-um pah hi. Pawl le gual hong telsiam lai un khangnote. Tua manin theihna pilna i neih theih nadingin lai tampi sim kul hi. Lai gina lote hi lo. Lai gina lote hi lo. Hih lai bang i sim ciang laibu khat i a hoihna pen editor i a baw hoih lai sawnsawn zen ei ve. Tua i tel leh editor i a baw lai khat ah maw, tua teng zong thupi sawnsawn hi. Tua ahih manin en ni, pilna, sapengte paunak ah pilna pen a zung kha a, a zung kha in a gah khum hi ci citciat hi. Pilna tawh thu khensat inla, thuak zawh hatna tawh na sem in, ci hi. Hih tengah i secretary thu vaihawmpipa in ah, Doctor Mung in ah pilna lei inla degree lukhu lei kei in hong cingtang ci hi. I Zomite maw, hih amah mah i thugenna zong mang pah ni. Pilna sin semsem leng i hai lam hong kilang semsem hi. Mata pilna i sin i san kei le beh i haina zong tel mel lo ding. Tua mana tua teng mahmah i buaipih pen tua hi ta dih phot hi mata. Ai a tua i ta liong lo ten a hi a Doctor Boite pen thalkawk ngam ta bawk hi ciang a, ta vai kihawm thei nawn lo hi mata. Kei bel lit kin bak kin a bang pah kai ve. Ta kei bang internet gal a kibual ngam lo. Kei ve piau cia khat a om khin khia nuam lo kai ma. Ai a na ma ya bu kei a lau thawng hi ma yi ngei ma ta. Tua i mana ei tua ina ei Zomite i khantoh nop mahmah le i galte tung pan zong pilna hoih tampi kingah thei lel hi. I galte pawlbawl thei ni. Pilna khempeuh sanginn pan a kingah hi zenzen lo hi, te lawm le gual pan a kingah ahi hi. Tua inah i pilnop taktak le Gordon Wenham inah na pilnop le Lai Siangtho sim den in ci zen hi. Lai Siangtho sim den in. Pilna le Lai Siangtho thu upna. Tua banah hih an nihna, tawpna nihna kong vaikhak nop ah Zomite thukhualte hi ni. Thukhual mahmah ding. David kumpipan thukhual citakin khual hi. A khual dan Saul kumpipan bawlsia mahmah hi. Tua kawmkal ah Jonathan tawh unau na bang, sungkuan na bang i manah amah inah Saul i hehna pan, thahna pan na honkhia hi. Tua manah Saul le kumpi Saul le Jonathan te gal sung sa sungah hong sih ciang inah David kumpipa in a nasemte kiangah hih Jonathan i tate sungah thupha ka bawl ding kua om lai hiam a cih ciang inah Ziba a cih a nasempa inah tua gal le sa lak panah a taina panah a tukna hangin a khebai a tapa Mephibosheth om lai hi. Va sam un. Sorry, samsak inah kumpi inn sungah nuamtakin omsak inah kumpi an mah nesak inah tutkhopih inah a pu a pa gam hontang khat zong pia hi. Zomite thu umte, thukhualte hi ni. Zogam ah, Israel gamah a tung Topa Jesu i gupkhiatna lungdamna thu inah i tatana piuhte tungtawn inah i Zogamah ang tun khit kumza val ta hi. Calvary mual, Zion mual paninah i Kennedy mual hong tungtawninah i Tedim i Zogamah lungdamna thu hong kizel ta hi. Galilee tuipi in zong i zalui hong tawninah lungdamna thu hong luanpih ta hi. Tua banah gupkhiatna thupha i leitangah a om ahi vakhu kang hilhialte nopsakna mun paninah hih a citak mahmah Zovaphualte omna ah zong lungdamna thu hong tualbual ta hi. Israel gam theikungte a tamna gam pan zong Zoheisate a omna i Zogam ah talluan kungte a tamna panin zong hih tawngzalat i cih bang i cih a phuitong pakte hitaleh neisok pakte a omna munah hong tung ta hi. Lungdam huai thu hi. Tua mah i Zogam pen Pasian gam a suaksak ding nang le kei i hi hi. Tua le speciality of Chin State i Zogam bang om Tuate tungtawntun hih ni. I Zogam ah ko neu lai ciangciang takcim tawh meilah kide hi. Taksing tawh inn lamna a hoih pen hi. Tua mah bangin ah i gam i lei ah a po taksing mah bangin Zomite i om omna ah ki-itna le upna khuavakte puak kawikawi ni. Taksing namtui tawh inn i lam mah bangin ah i lawm i sanggamte a cimawh a zawngkha a lunglengte omna ah ki-itna inn a lam kawikawi Zosuan tate hi dingin ah hanciam ni. Hih Zohei sapak a kang le a san om hi. Lungsim siangthona le Zomite i hangsanna a kem gigete hi hang. Dena i cih cherry phuitong pakte le neisok pakte in zong nui hiuhiau in ah a piungmiatna Zogam ah hong ngak khinkhian hi. Tua le Zomite i tuntunna a gimna i thuakta zongin ah a maitai tawntungte hi ding, Pasian tawh, Topa Jesu tawh a maitai tawntungte hi ding hanciam ni. Tua banah Topa Jesu Khristu i namtuina mah bangin ah eite in zong dena i gengen hih palpite, Zoheisate namtuina a namtui mah bang ei zong Topa Jesu i thupha hehpihna tawh i tuntunna ah a namtui tawntung, thupha a bawlzo tawntung Zomi Zosuan tate i hih nadingin ah hanciam ni cih kawmkawm in ah, mangpha kha kawmkawm in ah kei in tua thugenna tua ciang i sak ni. Lungdam peuhmah hi.